Salut, tu me permets que je te raconte une histoire? Oui, tu veux? Je te promets que ça sera pas long. Ça commence simplement, naturellement, tout doucement, très doucement. Comme quand on caresse un chat. C'est une histoire douce et fragile. Fragile comme une rose, ou comme une bulle qui éclate à tout moment. Ou comme... Enfin, excuse-moi, c'est pas important. Ça commence par une petite fille, toute petite, mais qui voyait grand, très grand. Elle était chanceuse. Elle avait une enfance rose bonbon. Une enfance remplie de rire, de joie et de rêve. Elle voyait grand, mais s'émerveillait avec peu. Souvent, elle allait chez son oncle pour faire un feu. Il mettait des boyaux d'arrosage dans le feu. Les flammes multicolores la rendaient tellement heureuse. Parfois, elle voyait une flamme mauve, un beau mauve. Elle souriait. Elle avait une enfance tellement heureuse, mais après peu de temps, elle s'est couverte d'un épais nuage gris. Un nuage rempli de pleurs et de douleurs, couvrant le ciel bleu de l'été, cachant le sourire naïf d'une fillette. Une fillette maintenant rendue grande. Il lui en fallait beaucoup pour être émerveillée. Elle rêvait de l'impossible. Elle rêvait de vivre un conte de fées. Mais elle oubliait souvent qu'elle était dans la vraie vie. Les fées n'existent pas. Merde, c'est bien l'horreur ça. Je viens de tuer une fée. La fillette, maintenant rendue grande, ne voyait plus aucune magie dans les flammes multicolores du feu de son oncle. Après tout, c'est banal. C'est juste une simple réaction chimique. Enfin, la fillette est devenue grande et triste, blasée, voulant plus, toujours plus. Elle avait même l'impression que la plupart des gens ne la voyaient pas du tout. Il y en a qui la voyaient juste un peu, mais les rares qui arrivaient à la voir, ça ne durait jamais longtemps. Les jours avançaient. La fillette s'effaçait, disparaissait derrière ce gros nuage gris. L'empêcha de voir les fleurs et les fées qui étaient juste de l'autre côté. La fillette était invisible. Ça lui faisait mal comme une bête qui la graffinerait de l'intérieur, pour la remplir de douleur, de souffrance pis de sang. Cette bête sanguinaire, c'était le monde. Une bête qui n'a aucune pitié. Une bête qui te fait souffrir par pur plaisir, qui te regarde mourir tranquillement, en souriant, comme si t'étais la première hirondelle du printemps. Mais cette bête-là, c'est pas la pire. La pire, c'est celle qui te fait sentir bien, qui s'occupe de toi, qui te donne l'amour, sans rien demander en retour. Puis qu'après ça, elle te laisse seule. Elle t'oublie. Elle t'abandonne seule avec ta douleur. C'est cette bête-là que la fillette a rencontrée sur son chemin. Après cette rencontre, la petite fille s'est enfermée à l'intérieur d'elle-même, restant dans l'abîme infini de sa tête, rêvant l'impossible, rêvant tellement qu'elle y croyait. C'était comme sa double vie au creux de sa tête. Pour elle, c'était comme une maison. Un foyer, un endroit rassurant, chaleureux, où elle aimait se reposer. Elle se racontait des histoires douces et fraîches, comme la rosée sur les fleurs un matin de printemps. C'est comme ça qu'elle a réussi à être dans un monde sans y être réellement. Un être qui voit tout, entend tout, mais que personne ne regarde et personne n'écoute. C'est à ce moment qu'une idée a parcouru son esprit, celle d'arracher la ficelle invisible qui la rattachait à la vie. Mais cette idée-là, elle devait la détruire. Elle devait se consumer dans sa tête, car cette idée-là mènerait à sa destruction. Se détacher de cette idée lui permettrait d'enfin pouvoir déterrer ses rêves, ses espoirs,
et faire revivre son enfance rose bonbon. Je veux montrer au monde qui je suis. Je veux leur montrer ce que j'ai dans le ventre. Ces moments d'invisibilité lui ont appris de grandes choses. À force de scruter, d'épier, elle a vu que le monde n'était pas que rose. Eux aussi souffrent. Je veux être heureuse. Je veux que les fleurs revivent. Je veux que le soleil m'éblouisse. Je veux sentir la douce chaleur du printemps sur ma peau. Je veux quitter ce sombre hiver glacial. Je veux réécrire les pages multicolores de mon livre noir et blanc. Je sens la douce odeur des roses. Le bonheur est si proche. Je le sens. Je l'ai. C'est ainsi que la jeune fille se plaça au travers du gros nuage gris qui l'empêchait de voir la beauté d'un bonheur renié. C'est beau comme histoire, non? Eh bien, cette histoire, c'est un peu la mienne. C'est un peu la tienne aussi. En fait, c'est un peu celle de tout le monde. Mais tu vois ce que je suis aujourd'hui? Une étoile, une fée, une fleur qui renaît de ses cendres. Eh bien, toi aussi tu peux à ton tour devenir rose bonbon.